Oedd yna 3 ar 10 wedi cystadlu, ac o'n i'n mynd nôl at y darn yma bob amser. Dwi'n meddwl mae'r rheswm am hynny oedd hi'n jyst yn dangos meistrolaeth lwyr o'i chrefft. Oedd ei ddealltwriaeth gyfan o sgwennu gerddorfa, oedd hi'n deall lliw cerddorfa, a dwi'n meddwl oedd testyn y darn, sef tirlun, mi oedd hi'n cynnig delweddau trwy cherddoriaeth, ac oedd delweddau yn cael ei dangos yn ystod y perfformiad yn y seremoni. A mewn ffordd, oedd ddim angen y lluniau, achos oedd nhw'n ddigon cryf ar ei pen ei hunain. Ond i fi, oedd e'n gyfanwaith hyfryd. Ac yn ddiddorol iawn, mae hi ddoth yn ail hefyd, mewn darn cwbl wahanol, doedd dim posibilrwydd sylweddoli mae'r un person oedd. Achos oedd hwnna mor wahanol, oedd concerto'r cyfan 3 symudiad i biano mewn awfryd jazz a swing. Ond i fi, oedd y ddau ddarna yn sefyll ben ag ysgwydd uwch ben y lleill am y feistrolaeth lwyr yma o dechneg a hefyd gwreiddioldeb a jyst y ddawn i greu cyfanwaith rhywbeth oedd yn gyfan ac yn effeithio iawn.